Inu te, nao nei jouse ho dinga kasei nom chu, naosen diaper Huggies ho hi, naosen in jun achen jou teng le hin, ilo ding ham tia hi kan vetsah nom chu le hiche Huggies hi achi chom chom umin. Huggies a, a gel pa hi, hiche pa hi, hin ve uvin lang mipi hon hiche hi ladoh u hitin. Bah che a, chedoh a, hita hi ladoh ding. I ladoh soh teng le hiche Huggies pa hi phobotna mun chu toh halmang a apha e. Na halmang ding, akhatna jah theilou ho hi halmang kei ding. Anina chu hiche jong hi a gel kaladoh tan, ama hi aphatna khat chu hichea hi naosen tothap ibol a, naosen avel a chenpeh thei, jah jah thei dinga hichang sese hi avel vel a naosen to dahma nei dinga kabol ahin, hiche toh, hiche ladoh u hitin, hiche pa hi inkhona leikhuh lai u hitin, vui mang leu hen phante, atuti lou le hita hi, hiche pa, a gel pa hi ladoh lou hi la, dustbin a ile lut teng uva le, uicha hon apodoh jin, khosung asuthang jin, insa inlhang toh jong vet dingin anop ji hin, nao neilou ho dinga chu chu kila um ahin, chutoh khosung jong thang lou, theng lou ahi e. Hijeh chun hiti hin bol cheh u hitin, hallhah ding apon man theilou pa hi kitup chan a hallhah u hitin, a gel pa jong hi kitup chan in leinoi a vui mang ji leu hen. Chutile khosung jong theng ding, chutoh aman dan khat chu pha ding ham tia kaloinu toh hiche video hi kahin bol lhon ahi e, kakipah e.